Shiga hkap majaw la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga. 2026 ning March shata praw 8, lamu kap shata, hkru ta, shata si, 1 ya shani lu la da ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maren Hpraw Mai kawn hti shana sa wa na re. Sadung ginra katsa pat jasan komiti ni hte up hkang salang ni lata ginjun nna kani lusha jai lang ai mung masha ni hpe dawn dabang hpaw nna dawn jasan ya ai lam, ningmu jahpaw ai lam, kani sun ni hpe hkyen jasan ai magam bungli ni hpe dingyang shang galaw nga ai re lam, lit nga salang ni shana wa ai re. Ginra katsa hta shawoi shaning na hta grau nna, n-gun jat let pat jasan magam bungli hpe madung ahkyak tawn nna, lit la galaw sa wa na masing ni mung nga ai re hte, kani namhpam lusha jai lang hkai shatut nga ai ginra masha ni hpe mung grau nna chye na hkan sa wa lu na matu hte, kani a malai kaga malu masha hkai n mai ni hte kambau bungli galaw sha lu hkra, asuya kawn tachyut lit la woi awn nga ai re lam, pat jasan komiti salang langai shana wa ai kawn chye lu ai re. Sadung ginra katsa pat jasan komiti ni hte up hkang salang ni myit hkrum ai hte bungli dingyang shang nga ai majaw, mung shawa ni mung malawng maga chye na hkan sa wa sai re hte, jai lang lusha ai masha mung yawm wa sai re lam, pat jasan komiti salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. Hpakan Lawng Hkang ginra lawng ai hta March shata praw 7 ya shani, sanat kaba si hkrat kapaw ai majaw, mung shawa marai langai hkra hkala hkrum ai lam chye lu ai. Hpakan ginwang Lawng Hkang ginra lawk langai hta March shata praw 7 ya shana, hkying 11 aten daram hta Hpakan Chapma Kawng kaw na gap jat ai sanat kaba si marau maw, Nemin kaba kungmani lungseng htu ai shara hta hkrat kapaw ai majaw, backhoe gawt ai Ku Hte Hting asak 28 ning hkra hkala hkrum ai lam lit nga salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. Hpakan ginra kata sit kawmashin ni laknak kaba hkrup mara gap shadam ai lam hte hpyen shamu shamawt ai lam ni dingyang galaw nga ai hpe mung sagawn chye lu ai. Jingdung ginwang ginjaw, Putau U ginra hta, jaksau manu ni rawt wa ai majaw, malu masha manu ni mung, htam mi rawt nga ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai re. Sau manu laja wa ai sha n-ga, jaksau ni hpe sharam nna jut ya ai majaw, hkawm sa hkawm wa manu ni mung htam mi laja nga ai re lam hte, hkrunlam manu ni tsaw wa ai majaw, n-gu manu gaw ya ten buri buk mi hpe sen 45,000 hte mari sha ra taw ai re lam ginra masha langai tsun wa ai re. Lai wa sai shaning hta Putau U ginra hta yu li hku hte hka kaba ai hpang, mung sha ni i sun hkauna mam ni hten mat ai majaw, n-gu malu masha ni hpe mari sha ra taw ai re lam sagawn chye lu ai. Myitkyina ginra Lamung Zup shit kawmashin shagit hta lai wa lai sa galaw ai mung masha ni hpe san jep ai lam, hkrunlam hkawm mawdaw singke ni hte mare katsa hpyen shamu shamawt galaw ai lam, aten galu na wa sai majaw, mung sha ni myit shamlum lam n nga hkrit tsang nga ra ai lam sagawn chye lu ai. Lamung Zup sit kawmashin shagit lai wa lai sa mung masha ni a singke dupau hte kaga nhpe sumbuk rung rai ni sawk jep nna, mungchying masat sawk jep ai lam ni, gumhpraw hpri shageng sha ai lam ni mung galaw nga ai re hpe ginra masha langai ya na zawn tsun ai re. Jep ai, jep ai, jep ai wa ding na nga. Wora, palana jawng shawng hte gaw, jahpaw shagu hkying 8 ram kaw na hkying 10, hkying 11 ram gaw jep ai. Mung buk ni, dupau ni, yawng palam ya, yawng hpyen ya. Mung zup mung, singke hpe yu na jep, mawdaw hpe madung jep. Ya ten sit kawmashin dap kawn gaw, mung masha ni madung lai hkawm nga ai shara hte, hpaji jawng shawng hkan shara jahkrat nna, shani shagu ngu na, latsa lang hpung ni hpe sawk jep nga ai lam mung matut sagawn chye lu ai. Sit kawmashin dap kawn ginra shagu de, hpyen n-gun kaba htu jat ai lam, nbungli bawm jahkrat gasat ai lam ni ating ting galaw nga ai re majaw, mung masha ni grai hkrit tsang maja lasha shanu shingbyi nga ra ai lam mung sagawn chye lu ai. March praw 2 ya shani kaw na, praw 7 ya shani du hkra, bat mi laman, lu sawk la ai shiga ni, gasat gala shiga, Manmaw hpyen man, Waimaw hpyen man hte Hpakan hpyen man KIA masat 7 ginra hta gasat gala majan byin nga ai lam hta gasat poi yawng 16 lang byin ai re lam chye lu ai. Manmaw, Waimaw, Hpakan hpyen man de sitkaw mashin dap kawn shani shagu, nbungli, darung laknak kaba ni hte gap gasat ai lam jing-yang galaw nga ai re. Ndai bat hta gaw KIA masat 3 dap ba ginra, Manmaw hpyen man kaja KIA masat 5 dap ba ginra, Waimaw hpyen man kaja KIA masat 7 dap ba ginra hte KIA masat 11 dap ba ginra ni de mung, darung laknak kaba ni hte nbungli bawm jahkrat gasat ai lam nga ai re. Darung bawm 20 lang daram laknak kaba hte gap ai yawng rai yang, 377 lang a lahta nga ai rai nna, nbungli bawm yawng rai yang, 20 lang a lahta wa jahkrat gasat ai lam nga ai. Nbungli bawm wa jahkrat gasat ai shara hte laknak kaba gap gasat ai gaw Manmaw hpyen man ni hta law dik re lam mung sagawn chye lu ai re. Sitkaw mashin ni kawn htu shatut wa ai majaw, bat mi laman hta sha, Manmaw jeng masum, kompyuta taksu jawng maga, Manmaw Hante lawk ni hta, ninghkap majan masum lang, dap ba 7 ginra hta sha, Kadi lam, Zemi, Taku ni hta gasat poi sanit lang, dap ba 9 Hpakan ginra, Lungtung mare, Hpungki jawng, Mashi kahtawng ni hta gasat poi kru lang byin ai lam nga sai re. Sitkaw mashin maga de na mung, lagaw lam hku htu shatut jing-yang nga ai re hte, ntsa hpyen hku nna, nbungli, darung, laknak kaba gap gasat ai lam mung, jing-yang galaw nga ai majaw, gasat gala majan matut byin nga jing-yang re lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Bat lapran sawk la lu ai buga shiga ni, Uru ginwang ginjaw, Tamahkan mare hta, Mashta praw 7 ya shani sitkaw mashin dap nbungli bawm wa jahkrat gasat ai majaw, mung masha asak si sum ai hte hkra hkala hkrum ai lam nga ai. Sinpraw ginwang ginjaw KIA masat 3 dap ba, Manmaw mare kaw sitkaw mashin hte KIA pawng bawng hpyen hpung ni gasat gala majan matut byin nga ai hte, Mashta praw 6 ya shani hta mung, Sa Ka Hka 21 dap makau grup yin ni hta sitkaw mashin hpyen hpung hte KIA pawng bawng hpyen hpung ni lahkawng maga gasat gala majan laja nga ai re hpe sagawn chye lu ai. Namti kaw hpaw shabawn da ai Wunpawng, Shanan, Chyum sharin tsabang hta kani namhpam lusha ai ni hpe tawn jasan ya ai magam bungli matut manoi galaw nga jing-yang re. Hpakan ginra kata na tsang 12 jawng ma ni a sampoi hpe Kamai kaw China matu hkyen ai hta sampoi htai manu jawng ma langai kaw lap 600,000 hta ai majaw jawng ma nkau yak hkak nga ai. Sitkaw mashin kawn Mashta praw 2 ya shani mungdan ting na hkyut htawng 10 kawn lu ai mung masa hkyuk htawng masha marai 324 hpe dat ya ai lam nga sai hte, ya lawt pru wa ai mung masa bawng masha ni gaw, atsam hpe mu, tai hpe ye upade pungma 50 nya hte hkyuk htawng sharen da hkrum ai rai nna, hkam daga hte lawt pru wa ai re lam, sawk sagawn chye lu ai. Hpakan maw Siza maw hta, Hpakan kaw na lungseng htu ai bungli ni yawng hpe, Mashta praw 3 ya shani kaw nna, bungli hkring na matu matsun wa ai lam nga ai. Myitkyina, Pangwa, Hpakan, Sadung ginra nkau hta, Mashta praw 4 ya shani kaw na, jaksau manu ni rawt wa nna, nkau sau seng ni pat da ai lam nga ai. Jinghpaw mung ginra, Manmaw, Waimaw hte Hpakan ginra ni hta sitkaw mashin hpyen hpung ni hte KIA pawng bawng hpyen hpung ni lahkawng maga hpyen masa shaja hkat nga jing-yang re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.